<سؤال> الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا wa qina adzabannar Rabbana la tuzil qulubana ba'da idh hadaitana wa lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Para hadirin jamaah salat maghrib dan isya Masjid Baiturrahman, Rahman Kota Luksmawe yang dimuliakan Allah para alim ulama tunggu tunggu abu-abu ya tokoh-tokoh masyarakat yang berhadir Alhamdulillah Allah perjumpakan dengan izinnya dengan kudrahnya dengan iradahnya pada malam yang berbahagia ini di masjid yang berbahagia ini sama-sama kita niatkan itikaf di Masjid Allah sambil kita niatkan untuk menuntut ilmu sebagaimana Abu Daud meriwayatkan dalam kitab beliau kitab Sunan beliau yaitu kitab Ad Da'wat annalillahi malaikatan suyahun malaikatan suyahin jadi sesungguhnya Allah itu ada malaikat-malaikat Allah yang terus berjalan di muka bumi ya. Fa'idawajadu qauman Allah, tanadaw halummu ila bughyatikum. Apabila mereka mendapatkan malaikat-malaikat yang berjalan-jalan di muka bumi itu, apabila mereka mendapatkan orang yang sedang mengingat Allah, maka mereka saling memanggil tanadaw, saling memanggil ya. Yeah. Halamu ila yatiqum. Ayuh kemari, kemari kepada sesuatu yang kalian harapkan, kalian inginkan. Ini tujuan kalian. Jadi malaikat ini berjalan di muka bumi. Ya, ada malaikat Allah macam-macam tugas daripada malaikat. Ada yang jalan-jalan di muka bumi ini hanya untuk mencari orang-orang yang mengingat Allah. Maka majlis ilmu itu termasuk adalah majlis untuk mengingatkan kita pada Allah. Pada Allah Subhanahu wa taala. Mari maka mari kita ikhlaskan niat kita, mari kita luruskan niat kita untuk mengingat Allah dan untuk memahami agama kita. Kemudian malaikat ini kemudian setelah itu mereka naik ke langit dan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ala ayyi shay'in taraktum ibadi?" Kalian tinggalkan hamba-hambaku itu seperti apa? Ya. Malaikat itu bilang bahwa hum yahmadunaka wa yumajjidunaka wa yadhkurunaka mereka memujimu ya Allah yang mereka mengingatmu ya Allah kemudian Allah tanya juga ayu syai'in yatlubun mereka minta apa ya Allah tanya pada malaikat mereka minta apa tanya ini bukan berarti Allah tidak tahu ya Allah ingin ya agar malaikat itu betul-betul menjawabnya apa itu yatlubun yatlubunal jannah ya Allah mereka meminta syurga jadi enggak salah kalau seandainya dalam majlis ilmu, majlis zikir kita mengingat Allah itu untuk jangan lupa minta sesuatu yang paling dahsyat apa itu syur syurga. Begitu juga hajat-hajat yang lain, saudaraku yang dimuliakan Allah. Jadi dalam majlis ilmu itu adalah malaikat bersaksi kalau kita membaca dan malaikat itu andai kata kita bisa tahu kalaulah kita ikhlas dalam majlis ini kita akan mendapatkan banyak malaikat yang berkerumunan di sisi kita maka doakanlah ya disukai kita berdoa dalam majlis ilmu di awal ataupun di akhir. Baik, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, kita lanjutkan melihat kepada pembaca kitab Al-Isyarah ila mazhab Ahlul Haq karya daripada Abu Ishaq Al-Shirazi ya. Kitab ini sebagaimana kita sebutkan adalah menjelaskan tentang uh, apa itu akidah Ahlul Haq sampai pada abad keempat dan abad kelima. Nah. Selanjutnya kita lihat, kita baca pada malam ini. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala ...Nafa'anallahu Allah wa iyyakum thumma ya'taqiduna anna Allah ta'ala al-muhdithu lil'alam... ...Mausufun bi sifati dhatiyyah wa sifatin fi'liyah Abu Ishaq al-Shirazi berkata Kemudian ahlul haq tu mereka meyakini apa? Mereka meyakini bahwa Allah yang telah menciptakan alam ini mausufun bi sifatin zatiyah. Mausufun yaitu bersifat dengan sifat zat. Wasifatin fi'liyah dan juga dengan sifat fi'liyah, sifat tindakan. Ya. Fa amma sifat al zatiyah fahiya ma yasihu an yusafa biha fil azali wa fi la fa, wa fi la yazal kal ilmi wal qudrah Adapun sifat-sifat zatiyah itu adalah sifat-sifat Allah yang yang Allah bersifat dengannya sejak azali dan kemudian sejak sebelum penciptaan manusia sebelum penciptaan makhluk dan juga setelah penciptaan makhluk seperti apa seperti sifat ilmu dan juga sifat kudrah dan yang lainnya. Wa amma sifat al-fi'liyah fahiya ma la yasihu an yusafu biha fil azal wa fi la yazal kal khalq wal rizq. Adapun sifat-sifat fi'liyah itu adalah sifat yang Allah tidak kita katakan bersifat dengan sifat itu sejak azal pada azal ya tetapi Allah bersifat itu pada kemudian ataupun kita katakan ya Allah bersifat setelah penciptaan manusia. Seperti apa penciptaan segala segala makhluk seperti pencipta al khalq war rizq seperti Allah memberikan rizki dan Allah memberikan dan Allah sebagai pencipta. Saudaraku yang dimuliakan Allah, sekilas kita lihat di awal ini Lalu Ustaz, apa saja yang diyakini oleh Ahlul Haqq sampai abad keempat saat itu? Mereka meyakini bahwa Allah memiliki sifat. Ini menolak orang-orang yang mengatakan Allah itu tidak memiliki sifat. Pada saat itu, ada kelompok seperti Mu'tazila yang mereka itu meyakini bahwa Allah itu tidak memiliki sifat khusus. Bahawa Allah mengetahui dengan zatnya, Allah berkuasa dengan zatnya bukan dengan sifatnya. Kita katakan Allah mengetahui Allahu alimun, betul. Dengan apa? Bi ilmihi, dengan ilmunya. Kemudian Allah memiliki sifat kudrah, Allahu qadirun. Dengan apa Allah qadir? Dengan kudrahnya, ada sifat kudrahnya. Orang Mu'tazilah enggak begitu. Mereka meyakini bahwa Allah itu kudrah, kuasa dengan zatnya. Kemudian Allah mengetahui juga dengan zatnya. Jadi mereka tidak meyakini akan adanya sifat yang berbeda pemahamannya dengan zat. Sehingga ketika ahlul haq mengatakan bahawa Allah bersifat dengan sifat zatiyah dan sifat fi'liyah, ini menunjukkan sebuah rahasia besar dan penting bahawa ahlul haq, akidah ahlul haq adalah kita meyakini Allah memiliki sifat. Jadi kalau ada yang bilang bahwa mereka itu enggak percaya pada sifat itu orang mu'tazilah ya orang mu'tazilah ahlul hak mereka meyakini dan percaya kepada adanya sifat Allah nah sifat Allah ini di dalam kitab ini kita lihat dibagi kepada berapa Z dibagi dua sifatun dzatiyah wa sifatun fi'liyah yaitu sifat zat dan sifat fi'il apa itu sifat zat nah kita lihat saudaraku yang dimuliakan Allah ini pembahasan ilmu ilmu akidah, pembahasan ilmu tauhid. Kalau kita katakan, Ustaz beriman kita kepada akid kepada sifat Allah itu seperti apa? Ini kita bicara masalah ilmu, ada juga masalah iman. Kalau bicara masalah iman, beriman kepada sifat Allah adalah saya percaya, meyakini, seyakin-yakinnya tanpa ragu Allah itu yang menciptakan segala sesuatu Memiliki sifat Sifat apa? Sifat yang sempurna Yang Allah terak, yang, yang, yang Allah sebutkan dalam Al-Quran Begitu yang ada dalam hadis Nabi Dan begitu juga sifat yang Allah miliki Yang tidak diberitahu kepada kita Dan sifat Allah itu sempurna adanya Tidak terbatas Segala sesuatu yang tidak pantas dan aib itu tidak ada bagi Allah Subhanahu taala. Saya yakin itu seperti itu. Itu sudah mukmin itu. Itu sudah beriman orang itu, nggak bisa dihukumkan kafir dia. Itu sudah mukmin, itu tataran iman sudah itu. Yakin dia seperti itu udah mukmin dia. Lalu sekarang bicara masalah ilmu akidah. Bicara ilmu akidah ilmu akidah. Masuk masalah ilmu akidah. Nah, masalah ilmu akidah sekarang kita lihat. Abu Ishaq al-Shiradi, masalah ilmu ini muncul gara-gara apa? Ada orang yang salah pikir. Ada kelompok mu'tazilah yang mereka enggak meyakini adanya adanya sifat. Nah, ini dia masalahnya. Mulailah ulama membahas. Begini, Allah itu memiliki sifat. Jangan kalian bilang Allah enggak memiliki sifat. Apa sifat Allah? Sifat Allah kalau kita klasifikasi, itu ada dua macam kata Abu Isa Al Shirazi. Pertama apa? Sifat zatiyah. Yang kedua apa? Sifat fi'liyah. Dari mana kata-kata zatiyah -kata dan fi'liyah ini? Itu ijtihad para ulama. Kalau tanya Abu Nabi ada enggak hadis Nabi mengatakan sifat zat sifat fi'il? Enggak ada hadisnya. Ada enggak perkataan Abu Bakar Umar? Enggak ada itu. Kenapa? Ini ijtihad para ulama dalam ilmu akidah untuk membahas orang-orang yang salah memahami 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 akidah. Ibaratkan orang buat obat, buat merek setelah itu. Padahal obatnya dari on murung, ya, on murung, on un kelayu, onyo, onje, dia kagak buat ke mereknya. Kenapa? Itu hasil buatan dia diucap, diramu begitu jadi mereknya ini. Begitu. Ilmu akidah juga begitu ijtihad para ulama. Lalu apa itu? Sifat zat itu adalah sifat yang Allah bersifat dengan sifat tersebut ya sejak azali dan sampai kemudian hari sampai sampai kapan pun seperti apa seperti sifat ilmu sifat kudrah bagi Allah itu sifat zat yang selalu bersama dengan zat Allah Subhanahu wa taala kita fahami adapun sifat fi'liyah apa sifat fi'liyah itu sifat tindakan sifat tindakan adalah sifat di mana Allah bersifat dengan sifat-sifat ter, sifat tersebut sehingga dari sifat tersebut ada asar kita lihat seperti ada apa namanya ada sesuatu yang lain yang muncul apa itu seperti Allah menciptakan Allah memberikan rizki Allah menciptakan berarti ada makhluk Allah memberikan rizki berarti ada rizki ada sesuatu setelah itu maka beda sifat tindakan dengan sifat zat Allah maha mengetahui Allah memilih Allah Qudrah, Qadir itu sifat zat bersama dengan zat Allah. Walaupun tidak ada makhluk, Allah subhanahu wa ta'ala itu mengetahui. Walau tidak ada yang diketahui oleh Allah, Allah maha mengetahui. Kemudian Allah bersifat dengan sifat, sifat tindakan, apa itu? Iaitu sifat fi'il, berarti Allah itu maha menciptakan. Mana buktinya ada ciptaan Allah makhluk ini? Mana buktinya bahwa Allah memberikan rizki? Ada rizkinya. Nah itu dia. Jadi para ulama memilah-milah, memisahkan. Untuk apa? Mudah kita kategori dan mudah kita pahami. Dibedakan dua sifat tersebut. Saudaraku yang dimuliakan Allah. Nah. Kemudian kita lihat la yuqal innahu abadan kana khaliqan wa razikan. Karena dzalika yuaddi ila qidamil makhluq wal marzuq bal yuqal innahu abadan kana qadiran alal khalqi war rizq aliman biman yakhluquhu wa yarzuquhu fa in qila innahu abadan abadan al khaliq war raziq bil alif wal lam jaza nah ini istilah ini juga masalah dalam bahasa Arab kalau dikatakan di sini bahwa tidak boleh dikatakan bahwa Allah itu abadan selamanya menciptakan selamanya memberikan rizki itu tidak boleh begitu. Nah kata Imam Isa Abu Isa Al Shirazi beliau bilang apa? Kita enggak boleh mengatakan bahwa Allah selamanya menciptakan. Kenapa? Selamanya memberikan rizki. Kenapa? Kalau seandainya dikatakan selamanya Allah menciptakan, berarti ciptaan Allah itu jadinya kadim selamanya ada. Sedangkan ciptaan Allah nanti fa, fana dia. Sebelumnya tidak ada, kemudian ada ya. Begitu juga dengan rizki yang diberikan oleh oleh Allah. Rizki itu bisa hilang dengan kehendak Allah, boleh. Nah, tetapi boleh kita mengatakan bahawa innahu abadan al khaliq. Tapi boleh kita mengatakan bahwa Allah itu selamanya pencipta. Nah ini dia. Selamanya pemberi rizki. Boleh. Tapi selamanya menciptakan. Tidak boleh. Tapi selamanya pencipta. Betul. Beda-beda dia ni, beda dia. Letak bedanya di mana? Kalau selamanya menciptakan, artinya bahwa Allah menciptakan terus kita ini diciptakan terus jadi abadi kita. Enggak abadi kita. Ya, kita akan sirna semua kulluman alaiha fan, semua selain Allah bisa sirna. Tidak ada lagi ciptaan misalkan setelah itu. Ya, boleh. Ya, begitu. Semua makhluk dulunya tidak ada kemudian ada dan kemudian tiada lagi. Nah, tapi Allah itulah pencipta satu-satunya selamanya dan dia pemberi rizki selamanya. Itu betul. Tapi memberi rizki dan menciptakan selamanya itu kurang tepat kita katakan. Kenapa demikian? Supaya menghindari daripada pemahaman makhluk itu kadim. Makhluk itu selalu ada. Enggak, makhluk itu akan sirna. Ini ini dia. Maknanya ke sana. Dikatakan oleh Abu Ishaq Al-Shirazi. Kenapa? Ada sebahagian kelompok manusia, pemahaman mereka mengatakan bahwa alam ini qadim. Allah kita katakan qadim. Alam juga qadim. Alam itu azali. Ya. Allah juga azali. Ada mereka yang berpemahaman seperti itu. Maka segala pemahaman yang menyamakan makhluk dengan Tuhannya itu dihindari oleh para ulama akidah jangan salah kita tutur jangan salah kita yakini begitu adanya ya kemudian beliau masuk mengatakan summa ya'taqiduna anna Allah taala alimun biilmin wahidin qadimin azaliyyin yata'allaqu bi jami'il makhluqat fala yakhruju makhluqun an ilmihi li'annahu law lam yakun mawsufan bil ilmi lakana mawsufan bi diddihi wa huwal jahluh Kemudian apa lagi yang diyakini oleh para ahlul haq? Mereka meyakini bahawa sesungguhnya Allah itu alimun. Maha mengetahui bi'ilmin dengan sifat ilmu wahidin qadimin azaliyin. Dengan sifat ilmu yang satu, yang qadim dan azali sifat tersebut. Saudaraku yang dimuliakan Allah. Apa rahasianya beliau katakan bahawa sifat Allah, sifat ilmu Allah mengetahui dengan sifat ilmu Yang satu begini yang Allah ketahui banyak tidak banyak macam-macam Allah tahu macam-macam Allah tahu berarti ilmu Tuhan juga macam-macam enggak ilmu Allah tetap satu sifatnya satu janganlah kita meyakini bahwa seandainya Allah mengetahui banyak berarti sifatnya juga banyak sifat ilmunya banyak enggak dengan satu sifat ilmu Allah Allah mengetahui segalanya yang banyak tidak terhitung itu ya begitu itu pemahaman yang harus kita pahami. Disebut dengan bi'ilmin wahidin. Dengan sifat ilmu yang satu. Ya, jangan kita pikir bahwa Allah mengetahui saya. Allah mengetahui bapak-bapak juga. Bapak ada berapa orang? Satu juta orang. Berarti ilmu Allah ada satu juta juga. Kenapa? Ah, supaya tahu semuanya. Enggak. Allah mengetahui semuanya dengan sifat ilmunya yang satu itu. Nah, Qadimun azali. Sifat itu sifat ilmu itu qadimun bersama dengan zat Allah dan azaliyun bersama dengan zat Allah. Yata'allaq bi jami'il makhluqat. Dan ilmu Allah itu berhubungan dengan semua makhluknya. Tidak ada makhluk pun yang keluar daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Karena kalau Allah tidak mengetahui makhluknya, berarti Allah bersifat dengan sebaliknya, Allah tidak tahu dan itu mustahil pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Wa dzalika naqdun war azza wa jalla maus wa dzalika naqsun war azza wa jalla mausufun bi sifatil kamal la bi sifatil naqs. Karena sesungguhnya Allah itu bersifat dengan sifat yang sempurna, bukan dengan sifat yang naqis, sifat yang kekurangan ataupun aib. Nauzubillah. Qala Allah azza wa jalla wallahu bi kulli syai'in alim wa qala ta'ala anzalahu bi Allah berfirman Allah Maha mengetahui atas segala sesuatu anzalahu biilmihi dan Allah menurunkan Al-Qur'an itu dengan ilmunya. Sampai titik ini, apa yang mesti kita pahami dari sini, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah? Bahwa ahlul haq meyakini adanya apa? adanya uh, sifat Allah. Sifat Allah yang kita yakini Bapak Ibu sekalian itu dari mana sumbernya? Dari Al-Quran dan dari sunnah, na, sunnah Nabi SAW. Apa saja yang Allah sifatkan dalam Al-Quran, kita yakin itu sifat Allah. Orang Mu'tazila, ketika Allah mengatakan bahwa Wallahu bi kulli syai'in alim, Allah mengetahui segala sesuatu, ya, mereka enggak, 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 enggak mengatakan wa itu sifat Allah. Nah ini dia menjadi per permasalahannya. Ya. Sedangkan ahlu sunnah, ahlu hal meyakini bahwa ada sifat Allah. Apa saya Allah sifatkan dalam Al Quran, maka itu kita yakini sebagaimana adanya. Baik, sekarang kita lihat. Ini kan abad berapa ini di apa namanya di karang kitab ini? Abad keempat, abad kelima. Awal abad kelima di karang kitab ini. Ada enggak ustaz di dalam kitab ini disebutkan sifat ini nanti akan ada sifat kudrah, iradah, ilmun, hayyah, sama basar. Ada enggak disebutkan sifat itu 20 dalam kitab ini? Enggak ada. Sifat yang 20 itu disebutkan dalam kitab ini? Enggak ada. Lalu kenapa juga? Ada kita sekarang kita mengetahui adanya sifat 20. Ah ini ini ilmu ya. Ini ilmu kita bicara masalah ilmu ini. Dalam kitab abad ini enggak. Tapi kemudian kok ada sekarang kita dengar kitab ada apa kita ilmu tauhid sifat 20 kenapa? Nah, ini kita jelaskan. Ya, dengarkan baik-baik. Sifat 20 itu kalau kita baca itu ada pada abad ke-8. Ketika Imam Sanusi ya, beliau membuat ya berijtihad membuat klasifikasi sifat untuk mudah dipahami dan dipelajari oleh oleh anak-anak dan juga oleh orang setelah itu. Sedangkan al-mutaqaddimin, ulama-ulama ahlul haq di awal mereka enggak sampai mengklasifikasikan seperti itu. Tapi Imam Sanusi kemudian di abad ke-8 beliau mengklasifikasikan ya, sifat itu dilihat kepada kalau di awal dibagi sifat zat dan sifat fiil begitu saja ya. Sederhana adanya. Ketika kemudian mutaakhirin mereka mengklasifikasikan ada sifat wujudiyah kemudian, ada sifat subu, ada sifat subutiyah, ada sifat salbiyah, ada sifat maani dan maknawiyah. Itu apa Ustaz? Itu istilah dalam ilmu tauhid, klasifikasi yang muncul oleh ijtihad para ulama setelah itu untuk membeda-bedakan pemahaman kita tentang sifat Allah. Itu istilahi, itu istilah dipakai. Ya, ibaratkan obat dulu enggak ada obat ini kok sekarang sudah ada. Itu sebenarnya daun itu dari dulu ada tapi sekarang diramu dengan ini buat judul lain itu aja ya sedangkan sifat Allah dari sejak dulu ada diyakini ini semua sifat maani yang kita sebutkan dalam kitab ini nah, ini yang pertama kita pahami Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah kalau kita baca pada abad yang sama juga abad keempat saya bawakan ini kitab i'tiqad ala madhhabis salaf ya Ahlu Sunnah wal Jamaah karangan daripada Imam Al Baihaqi ya Ahlul Hadis beliau abad beliau meninggal tahun 458 Hijriah ya. kita dapatkan beliau mengklasifikasikan sifat seperti apa nah ini lihat beda ulama lagi ini ulama Ahlul Hadis beliau mengklasifikasikan bahawa sifat fiil sifat Allah itu ada beliau klasifikasikan kepada sifat zat kemudian juga beliau klasifikasikan dengan sifat fi'il. Sama. Dalam kitab ini, al-i'tiqad ini beliau klasifikasikan sifat zat dan sifat fi'il. Nah, sifat zat dibagi dua kata beliau. Pertama sifat akli, kedua sifat sam'i. Nah, lihat itu istilah daripada beliau. Abu Ishaq enggak seperti itu. Beliau sudah seperti ini, klasifikasi lebih rumit lagi. Ya. Kemudian kita lihat sifat zat itu apa? Sifat zat itu ada dua kata beliau Ada sifat akli dan ada sifat sam'i Sifat akli itu apa? Seperti sifat al-wujud, al-jalil, al-mutakabbir ya? Itu termasuk daripada sifat zat Kemudian sifat sam'i itu apa? Ya? Sifat sam'i itu adalah sifat yang makana tariku ithbatil kitab wasunnah sunnah faqad yaitu sifat yang cara untuk mengisbatkannya itu dengan kitab dan dengan sunnah. Seperti apa? <tutup> Al wajhu wal yadu wal ainu hiya sifatun qaimah bidatihi. Itu adalah dikatakan dengan sifat sifat sam'i. Nah, jadi di sini beliau mengklasifikasikan sifat zat itu ada yang akli dan ada sam'i. Akli itu apa? Akli itu secara akal bisa diketahui dalam Al-Qur'an juga ada Sedangkan sifat yang sam'i ada dalam Al-Qur'an secara akal tidak bisa mengetahuinya. Itu seperti Ainun, Yadun, Wajhun dan yang lain-lain. Ya, ini beliau klasifikasikan seperti itu. Kemudian ada lagi sifat yang kata beliau sifat fi'il. Sifat fi'il itu apa? Itu adalah seperti tasmiyat mustaqah min af'al. Seperti apa sifat tersebut? Seperti Al-Khaliq war muhyi wa Mumin. Allah menciptakan, memberikan rizki, Allah menghidupkan, Allah mematikan. Nah, ini merupakan sifat-sifat klasifikasi sampai kepada abad ke 4 dan kelima dari dua mazhab dari dua ahlu apa namanya ahlul hak kita baca. Kemudian saya bawa ada lagi sifat uh, kitab Asma wa Sifat sama juga karangan daripada Imam Al Baihaqi tapi ini lebih besar lagi karangan beliau dalam masalah akidah ala tariqah daripada apa namanya ahlul uh, ahlul hadis nah, dan beliau juga adalah merupakan salah seorang pengikut Imam Abu Hasan Al Asy'ari Apa beliau sebutkan yang ya. harus kita ketahui tentang zat apa? Tentang sifat Allah. Dalam masalah sifat fi'il beliau bilang begini. Sifatu fi'lihi wa hiya mastahaqqahu fi ma la yazal dunal azal. Fala yajuzu wasfihi wasfuhu illa bima dalla alai kitabillahi... ...au sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au ajma'a alaihi salaf hadhil ummah. Thumma minhu maqtaranat bihi dilalatul aql kal hayah wal qudrah wal ilmu wal irada sama wal basar wal basar wal kalam. Beliau sampaikan bahawa sifat-sifat fi'il Allah itu semuanya adalah sifat-sifat yang diambil daripada kitab dan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' daripada salaf umat terdahulu. Dan ada juga sifat-sifat yang diketahui oleh akal. Apa itu? Kalhayah, kudrah, ilmun, iradah, sama, basar dan kalam. Wanah wadalika min sifat zatih. Begitu juga sifat zatnya. Kal khalq wal razq wal ihya wal imata wal afu wal uqubah. Wanahu dalika min sifat fi'lihi wa minhu ma tariqu isbati wa urudu khabaru sadiq bihi faqad kal wajhi wal yadain wal ain fi sifati dhatihi wa kal istiwa ala al arshi wal ityan wal maji wal nuzul wa nahwa dhalika min sifati fi'lihi di sini beliau jelaskan bahawa sifat seperti istiwa ala al arsh wal ityan wal maji wan nuzul itu semua daripada sifat fiil. Itu semua dari sifat fi'il yang biasanya diperdebatkan, sering kita dengar-dengar seperti istiwa, aliyat, wal wajhu. Imam Ab Al Baihaqi beliau sebutkan itu masuk dalam sifat fi'il daripada sifat fi'il Allah. Jadi kalau ada yang bilang bahwa mereka enggak meyakini adanya sifat-sifat itu, nih Imam Al Baihaqi daripada pengikut Abu Hasan Al Ashari beliau sebutkan itu masuk dalam sifat fi'il masuk dalam sifat fi'il dikategorikan dalam sifat fi'il kalau ada orang yang mengatakan bahwa nih mereka enggak enggak mengatakan itu sifat siapa bilang itu masuk dalam sifat itu sifat fi'il digotagot dikategorikan sifat fi'il dalam dua kitab beliau beliau sebutkan dengan nada yang sama sifat juga itu kalau ada yang mengatakan mereka enggak mengatakan itu sifat sifat itu sifat fi'il Baik. Lalu Ustaz kembali kepada sifat 20 yang dikatakan itu. Sifat 20 itu adalah sifat zat Allah saja yang disebutkan itu sifat zat. Enggak dimasukkan sifat fi'il dalam sifat 20. Wujud qidam baqa yang dihafal oleh oleh anak-anak itu sampai kemudian apa namanya? mutakallim itu semua sifat zat. Lalu Ustaz, kenapa sifat zat aja? Kenapa enggak disebutkan juga sifat fi'il? Bapak Ibu sekalian, sifat zat Allah berapa jumlahnya tidak terhitung kita enggak tahu semuanya Allah Maha sempurna sifatnya juga mesti banyak mesti juga tidak tidak ada batasnya kalau seseorang punya batasan daripada kesempurnaannya itu berarti makhluk tapi kalau Allah enggak ada batas kesempurnaannya dan sifat Allah itu menunjukkan kepada kesempurnaan Allah. Lalu berapa sempurnanya Allah? Enggak bisa bilang berapa. Lalu kenapa juga 20? 20 yang ada dalilnya langsung dari Al-Quran dan Sunnah yang kita tahu. Persis seperti kita mengetahui Nabi itu 25 dan Rasul. Kok Nabi 25 dan Rasul? Yang ada dalam ayat, dalam Al-Quran. Jumlah Nabi aslinya berapa? Wallahu a'lam. Begitu juga dengan sifat zat Allah. Sifat zat Allah kenapa 20? Itu yang bisa kita ketahui melalui ayat dan hadis. Sifat zat. Sifat zat aja ini. Tak bisa bisa fi'il. ya sifat zat aja ya nggak bicara sifat fiil kalau bicara sifat fiil berapa jumlah sifat fiil Allah Ustaz Allah Akbar adakah terbatas fiil dan tindakan Allah nggak terbatas itu juga apa namanya tidak terbatas sifatnya yang diberikan contoh oleh para ulama itu apa itu yang ada dalam ayat dan dalam hadis saja itu yang diklasifikasikan oleh para ulama oleh para ulama Kemudian kenapa sifat 20 Ustadz itu semua sifat zat saja? Enggak nah, ada disebutkan sifat fiil. Ketika enggak diajarkan sifat fiil, itu untuk pembelajaran awal bagi anak-anak. Ketika disebutkan sifat zat, apakah menafikan sifat fiil? Enggak dinafikan sifat fiil. Sifat fiil diyakini juga. Cuma bedanya apa? Sifat zat... Kalau kita salah meyakini, kita bisa jadi kafir. Tapi kalau sifat fi'il, kita enggak jadi kafir kalau kita bolak-balik. Contoh. Sifat zar kalau ada yang menghafal misalkan nih, dari awal sampai 20 misalkan. Kebalikan daripada sifat ini, Allahu alimun, baliknya apa? Jahil. Kemudian Allahu qadirun, ke kebalikannya adalah lemah. Dari awal sampai 20 coba balik Semuanya mustahil pada Allah Tapi sifat fi'il Allah Allah memberi rizki Allah menghidupkan ya Itu coba balik Memberi rizki Kebalikannya apa? Menahan rizki Boleh tidak? Boleh Kemudian Allah menghidupkan Kebalikannya apa? Mematikan Boleh tidak? Tidak masalah kalau masalah meyakini sifat fi'il bolak-balik enggak akan jadi kafir betul adanya tapi sifat zat kalau Anda salah paham meyakini kebalikannya jadi kafir itu makanya selalu yang ditekankan supaya kamu tidak salah memahami zat Tuhan zat Allah jangan kafir engkau bukan berarti enggak diajarkan yang fi'il berarti menafikan yang fi'il enggak dan masalah sifat fi'il enggak ada banyak masalah di sana Gak ada banyak orang salah paham, tapi masalah sifat Zat Allah banyak yang salah paham. Misalkan begini, orang filosof zaman dulu mereka mengatakan bahwa Allah itu mengetahui masalah yang besar besar, yang kecil kecil gak Allah ketahui. Nah, ini kan bertentangan dengan masalah sifat sifat ilmu Allah dibahas oleh para ulama sifat ilmu Allah bahwa dengan sifat Allah yang satu Allah mengetahui semuanya yang kecil dan yang besar di sini. Jadi sekali lagi kenapa sifat 20 Ustaz? Karena itu adalah sifat zat Allah. Sifat zat Allah kalau salah diyakini, kebalikan diyakini kita bisa jadi kafir. Bisa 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 kita salah memahami akan kesempurnaan Allah Allah kalau ada orang meyakini kebalikan sifat itu itu mustahil pada Allah tapi kalau sifat fiil jumlahnya banyak tidak terhitung dan kalaupun kemudian kita bolak-balik meyakininya tidak masalah ya kita meyakini bahwa Allah maha apa kita meyakini bahwa Allah maha yang yang meninggikan itu sifat fiil berarti tindakan meninggikan kebalikannya yang merendahkan Allah yang memuliakan betul enggak Allah punya sifat memu, mem, memuliakan betul Allah menghinakan boleh enggak boleh enggak ada masalah itu buat lagi yang lain macam-macam boleh ini boleh itu boleh selama itu tindak tindakan fiil tapi kalau sifat zat hati-hati makanya di kolom oleh para ulama Ni hati-hati yang yang 20 macam ini jangan salah engkau yakini tapi bukan berarti menafikan yang lain. Jadi salah kalau kita mengatakan bahwa atau berpikir bahwa nyan 20 sebagai gafa yang lain hana karena nyo yang masalah. Tanya ulama ge pegah ba yang masalah ngan kita nyo yang hana masalah hana pole da pegah. Be ta Jangan kita congkel-congkel. Ini enggak ada masalah, ini enggak masalah, ini enggak apa, apa ini. Maka itu yang dibicarakan oleh para ulama, oleh para ulama. Begitu bapak ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Dan itu istihad para ulama kita untuk memperbaiki pemahaman.